Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus dua. Ntawm no kuv yuav rov qab los piav txog zaj neej neeg muaj lub npe hais tias koj tus nkauj nyab cas tsis yog kuv ntu ob. Ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem nyiam kuv haiv neej neeg, nej tseem nyiam like thiab subscribe rau kuv ua rau kuv zoo zoo siab kawg. Kuv vam hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd peb los sib koom mloog khub nkauj nraug ntawm no txoj kev hlub ntu ob seb ho yuav txaus tu siab npaum li cas. Thov caw peb mloog tau. Lub sij hawm thaum uas kuv tau tuaj txog rau hauv nroog Vias Cas lawm, kuv kuj tau tuaj nrog kuv ib tug phooj ywg nyob. Nyob li ntawm Aib Twm ces Aib Twm kuj tseem nyob rau pem peb tsev, tseem niaj hnub mus kawm ntawv thiab. Lub sij hawm no Aib Twm wb txoj kev sib hlub ces yog nyob rau hauv lub xov tooj, sib sau ntawv sib hu nyob rau hauv lub xov tooj xwb. Koj hais tias koj nco kuv, kuv hais tias kuv nco koj. Lub sij hawm uas thaum peb pib kawm ntawv lawm, kuv niaj hnub mus kawm ntawv, kuv thiaj li tau pom lawv tiv ib daim ntawv hais tias lawv xav tau neeg kho tsheb. Hnub ntawd tsaus ntuj kuv thiaj li hu rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, hnub no kuv mus kawm ntawv kuv pom lawv tiv ib daim ntawv hais tias lawv xav tau neeg kho tsheb no. Koj puas kam es koj txhob kawm ntawv lawm, es koj cia li tuaj kho tsheb xwb. Koj tuaj kho tsheb ces lwm hnub ces koj twb keej keej lawm. Aib Twm kuj hais rau kuv hais tias, yog kawg mas, niaj hnub nim no peb kawm los peb kawm thib xab dis xwb. Yuav kom keej keej ces yeej yog yus tau pab tib npaj tua cees, yus tau kho kiag es yus thiaj li keej. Qee hnub peb tau kho los neeg coob coob thiab ces yus twb tsis tau kho, ces ua rau yus twb tsis laij dab tsi thiab os. Kuv thiaj li hais rau Aib Twm tias, yog li ko xwb ces koj kuj tuaj kho, koj tuaj kho es lwm hnub koj twb keej keej lawm, ces wb mam li ua ib lub hab rau koj. Aib Twm thiaj li hais tias, kuv yeej xav tuaj kawg tab sis tsam tsis yooj yim li xav. Kuv thiaj li tau muab tus tswv ntawd tus npawb xov tooj rau Aib Twm, Aib Twm thiaj li tau hu nrog lawv tham. Tus tswv ntawd kuj nyob ze rau ntawm peb lub hoos hias ntawm no xwb thiab. Yog li ntawd lawv kuj hais tias yog Aib Twm tuaj ces lawv yeej yuav Aib Twm xwb. Yog li ntawd Aib Twm los kuj nco nco kuv thiab, kuv los kuv kuj nco nco Aib Twm kawg nkaus. Aib Twm thiaj li txiav txim siab tawm ntawv. Aib Twm thiaj li lawv kuv qab tuaj rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Wb thiaj tau mus xauj ib lub tsev me me nyob, ib hlis yog 350,000 xwb. Txawm hais tias lub tsev ntawd yuav me me los tsuas yog muaj kuv thiab muaj Aib Twm wb ob leeg nyob. Wb nyob tau yam kaj siab lug tsis txhawj xeeb txog dab tsi. Txawm tias wb twb txom txom nyem xwb los tsuas wb tau nyob ua ke xwb. Lub sij hawm ntawd ces Aib Twm kuj niaj hnub mus ua zog, mus ua zog kho tsheb lawm, ho kuv ces kuv yeej niaj hnub mus kawm ntawv. Kuv ho mus kawm ntawv yav tsaus ntuj uas yog mus kawm phab pas xam Suav thiab. Kuv pais kawm ntawv tim hoos hias los txog ces tsaus ntuj ntawd kuv ho yuav tau rov qab mus kawm ntawv thaum 6 moos tsaus ntuj txog 8 moos tsaus ntuj. Ho Aib Twm ces Aib Twm niaj hnub kho tsheb ua zog, muaj tej thaum Aib Twm kuj xub los kuv, muaj tej thaum ces kuv kuj xub los Aib Twm thiab. Yog hais tias kuv xub los Aib Twm ces kuv kuj los ua hmo tos Aib Twm los txog ces wb kuj noj hmo yam uas muaj kev lom zem tshaj plaws li. Koj luag ntxhi rau kuv, kuv luag ntxhi rau koj. Kuv nug hais tias koj puas sab, koj nug hais tias kuv kawm ntawv puas nyuaj. Ntuj, cas lub neej no yuav zoo ua luaj li. Niaj hnub nim no koj puas paub Aib Twm, kuv tseem niaj hnub mus saib lub tsev xauj thaum koj thiab kuv wb nyob. Kuv tseem niaj hnub pom koj tus huam nab uas puag thaum ub koj tuaj ua zog, es yog koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub. Nws tseem niaj hnub kho tsheb li qub, tab sis tus neeg uas nrog nws kho tsheb tsis yog koj lawm. Ho lub tsev los nws yeej tseem nyob qhov chaw qub, tab sis cov neeg uas los nyob tsis yog koj thiab kuv los Aib Twm. Wb nyob nyob li ntawd, thaum uas txog rau lub npus 5 hlis, a cas lawv kuj pham ntawv rau peb mus vaj mus tsev thiab. Aib Twm wb kuj tau rov qab mus pem tsev. Zaum no Aib Twm thiaj li tau mus hais Aib Twm ib tug kwv tij tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib tham, hais tias kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia kuv rau Aib Twm. Yog yuav muab hais los ces Aib Twm lawv tuaj qhaib kuv lawm, tsuas yog hais tias qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, es wb tseem zoo li nyab thiab vauv qus xwb. Txij thaum no los kuv niam lawv kuj tsis hais wb, txawm wb yuav nyob qhov twg wb yuav mus qhov twg, wb mus pem lawv tsheej li ib ob hnub wb mam tuaj nram peb tsheej li ib ob hnub, los ob tog kuj tsis hais li cas, lawv kuj zoo siab rau wb xwb thiab. Wb kuj mus nyob tsis ntev wb kuj tau rov qab tuaj lawm vim hais tias txog lub sij hawm kuv kawm ntawv. Kuv rov qab tuaj kawm ntawv ho Aib Twm rov qab tuaj kho tsheb li qub. Wb kuj nyob nyob li ntawd los tau li yuav muaj ib tog xyoo lawm thiab. Muaj ib hnub Aib Twm thiaj hais rau kuv hais tias, wb nyob li no los kuj zoo kawg, tab sis kuv xav hais tias kuv yuav rov qab mus pem zos. Kuv yuav mus khwv ua ntej rau wb lub neej. Kuv ntshai hais tias tsam wb niaj hnub nyob li no xwb, lwm hnub koj kawm tiav es kuv yuav yuav koj es kuv tsis muaj nyiaj ua wb li tshoob, ces kuv rov qab mus pem zos es kuv ho mus saib xyuas tau kuv niam kuv txiv lawv thiab. Kuv ho mus khwv nyiaj pem pem ces yus lub tsev nyob ze, tsis tau saub tsev tsis tau them nqi dej nqi fais, ces cia kuv mus nyob pem es kuv mam mus nrhiav ua zog pem. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias ua li ntawd los tau. Kuv kuj hais rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, yog koj xav li ko los kuj ua li ko mas, cia koj rov qab mus pem tsev es koj mam li pais nrhiav zog ua pem tsev. Koj mus khwv ua ntej rau wb lub neej, es lwm hnub kuv kawm ntawv tag ces kuv nrhiav tau hauj lwm thiab ces kuj tsis nyuaj lawm os. Ces Aib Twm thiaj li txiav txim siab rov qab sau nra mus tsev lawm. Zaum ntawd wb rov qab tau sib ncaim ib leeg nyob ib qho lawm thiab. Tab sis kuv tseem kawm ntawv nyob rau hauv maj has vib thaj nyas lais heeb xab ces muaj tej thaum peb kuj tsis laib kawm ntawv, muaj tej thaum ces kuj kawm ib toos ib toos xwb. Yog li ntawd Aib Twm los kuj tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv nroog Xam Nuam, ces wb kuj tseem sau ntawv thiab niaj hnub sib hu ua ke thiab. Wb nyob nyob li ntawd thaum Aib Twm rov qab mus tsev lawm, ces kuv kuj niaj hnub los pais kawm ntawv li qub. Muaj ib hnub kuv tau ntsib tus hluas nraug nyob rau hauv Fev. Kuv pom nws ces kuv kuj hais tias, ub, cas tus hluas nraug no zoo nraug ua luaj. Tab sis kuv kuj tsis xav hais tias kuv yuav nyiam nws thiab, vim kuv yeej paub zoo hais tias kuv muaj Aib Twm lawm. Nws kuj sau ntawv rau kuv, kuv los kuv kuj teb nws thiab, tab sis tsuas xav hais tias teb li phooj ywg cia ua phooj ywg xwb thiab. Muaj ib hnub ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws muaj ib tug phooj ywg lawv txais npawb pab kaj lawm, tsis muaj leej twg nrog nws mus es kom kuv nrog nws mus. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, es kuv twb tsis paub koj tus phooj ywg ntawd thiab, kuv twb tsis muaj nyiaj yuav dab tsi rau nws, kuv txaj txaj muag mus es. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, kuv twb yuav tau ib txhia paj ntau ntau no, kuv mam li muab ob peb re paj rau koj nqa mus rau kuv tus phooj ywg ntawd yeej tsis ua li cas. Yog li ntawd kuv thiaj li tau nrog tus phooj ywg ntawd mus. Hnub ntawd ces kuv tus phooj ywg wb ho yuav mus yuav ntaub nyob rau tim tab laj xaub thiab. Kuv nrog tus phooj ywg ntawd, nws nqa nws cov paj mus rau nws tus phooj ywg uas txais npawb pab kaj ntawd tag ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, kuv yuav rov qab los lawm vim hais tias kuv tus phooj ywg wb yuav pais yuav ntaub tim tab laj xaub los xaws khaub ncaws thiab. Yog li ntawd tus hluas nraug ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, yog li ntawd ces cia kuv nrog neb mus thiab, kuv kuj xav mus xaiv ib txhia ntaub los xaws khaub ncaws thiab. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias, li ntawd los yog hais tias koj mus ces mus xwb mas, wb tsis muaj tsheb thiab, peb caij tsheb me mus xwb os. Tus hluas nraug ntawd kuj tau los nrog peb mus. Kuv tus muj kuj muaj ib tug hluas nraug thiab. Tus hluas nraug ntawd nrog rau kuv thiab kuv tus muj thiab kuv tus muj tus hluas nraug, peb plaub leeg txawm pais rau tim tab laj xaub lawm. Peb mus yuav ntaub. Zaum ntawd ces yog kuv pais yuav ntaub los xaws khaub ncaws rau kuv thiab kuv tus Aib Twm wb. Dhau ntawd los ces tus hluas nraug ntawd nws kuj sau sau ntawv rau kuv, nws kuj nyiam kuv lawm thiab. Tej thaum nws tuaj mus kawm ntawv ces nws laj laj mus nram tsev, nws kuj yuav zaub yuav mov los noj saum kuv hoob. Tab sis kuv kuj tsis xav hais tias kuv yuav tham nws ua kuv tus hluas nraug, kuv tsuas xav hais tias cia ua phooj ywg xwb. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv ua nws tus hluas nkauj, kom wb yog nkauj nraug. Tab sis kuv hais rau nws hais tias kuv muaj tus hlub lawm, kuv twb muaj ib tug qhaib tos tos kuv nyob rau pem tsev lawm es cia wb ua phooj ywg xwb. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws chim tiag los chim dag, tab sis nws kuj chim chim siab. Nws kuj hais rau kuv hais tias es nws twb nyiam kuv lawm. Yog li ntawd ces cia nws yuav kuv es nws mam li muab nws tus muam rau kuv tus hluas nraug ntawd. Tab sis kuv tsis kam, kuv hais tias, nws tsis nyiam koj tus muam li os, nws nyiam kuv xwb, nws niaj hnub nyob tos kuv xwb, kuv ua tsis tau siab phem rau nws os, ces wb ua phooj ywg xwb. Tus hluas nraug ntawd wb txawm sib sib tham sib sib tso dag li ntawd thiab, ces tus hluas nraug ntawd txawm hais tias, ua cas nej twb muaj hluas nraug lawm es nej ho nrog nrog peb, nej ho ua zoo zoo rau peb, zoo no ua rau peb nyiam nyiam nej, es peb twb tso tsis tau nej lawm thiab. Ib chim ces ntshe peb yuav muab nej zij xwb os. Kuv kuj ntshai tus hluas nraug ntawd kawg nkaus. Thaum uas kuv mus da dej lawm ces kuv muab kuv lub xov tooj tso rau saum hoob, ces nws tuaj txog rau saum kuv hoob ces kuv mus da dej lawm. Nws thiaj li tau muab kuv lub xov tooj los saib saib, ces nws kuj muab kuv tus aib twm ntawd tus npawb xov tooj, nws kuj mus sau sau ntawv rau kuv tus aib twm los tes kuv kuj tsis paub. Ces kuv da dej los txog saum hoob ua cas ho pom nws nyob ntawm kuv qhov chaw ntawd lawm, ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ua cas koj ho tuaj ntawm ko? Nws hais tias nws tuaj ua si kuv. Ib me pliag ntawd ces nws txawm hais tias kom kuv nrog nws mus taug kev thiab kom kuv xa nws mus tsev. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws mam li mus xwb, twb tsaus ntuj lawm kuv tsis mus, thiab kom nws tsis txhob tuaj tsaus ntuj li ntawd, vim hais tias qhov chaw uas peb nyob pem ces a cas lawv pheej txwv txwv tsis pub txiv neej nkag los thiab, ho yog thaum tsaus ntuj li 7 moos ntawd lawm thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias, yog koj tsis xav kom a cas lawv los pom ces koj kuj xa kuv mus. Kuv ua tsis tau li cas li thiab, kuv ntshai tsam ib pliag peb cov phooj ywg uas nyob ua ke ib hoob hauv lawv ho xav li cas. Kuv thiaj li nrog nws, wb thiaj li nqis ntaiv los txog hauv xab ib hauv no, kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv xa koj txog no xwb koj mam mus. Nws hais tias, xa kuv kom tawm pem kev tsheb pem mas, koj xa kuv txog no xwb kuv tsis tau luag mus. Kuv npau npau taws rau nws, ces kuv thiaj li xav tias, ab, niag tsov tom no cas yuav heev lawm ne, mus kiag kom ib tag ob tag seb os. Kuv lub siab xav li no ces kuv thiaj tias, ua li ntawd ces mus los mas, kuv thiaj npau npau taws rau nws. Kuv thiaj xa nws mus txog rau pem kev tsheb loj, pem tawm hauv peb lub rooj loog pais lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj puas kam nrog kuv taug kev ib zaug, nrog kuv taug kev qhov no rau pem rov qab los, tseem ntxov ntxov li kuv mus txog tsev los kuv twb pw tsis tsaug zog. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, koj twb hais tias kom kuv xa koj xwb no ne, cas zaum no koj ho yuav kom kuv nrog koj taug kev na? Kuv tseem muaj ntawv thiab kuv yuav mus saib ntawv. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, kav tsij tsuag tsuag, yog tias koj xav los saib ntawv na, nrog kuv taug kev qhov no ib zaug rau pem rov qab los xwb los mas, kuv yeej tsis muab koj tom li os. Kuv hais rau nws hais tias kuv tsis mus los nws pheej yuav kom kuv mus. Yog li ntawd kuv thiaj li tau nrog nws mus. Wb tau taug kev mus txog rau ntawm qhab nab tha mas xaj ces wb txawm zaum ntawd ib pliag, nws txawm thaij wb ib nrab duab. Kuv txawm hais rau nws hais tias, tsaus ntuj nti li no es koj tseem thaij duab thiab puas pom? Nws tias, pom li cas los lam yuav li ntawd, nej twb tsis nyiam peb ces peb lam saib nej ib daim duab phem phem xwb os. Nws txawm hais li no rau kuv. Ib me pliag ntawd ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kom wb rov qab los, kuv tseem los saib ntawv thiab, txhob nyob lig lig tsam ib pliag lawv tuaj hais. Wb thiaj li tau rov qab los lawm. Kuv thiaj li rov qab los ntawm kuv hoob, ho nws thiaj li mus tsev lawm. Zaum ntawd kuv kuj tsis paub ntshe yog nws nyiag tau kuv tus hluas nraug tus npawb xov tooj lawm, nws thiaj li sau ntawv mus rau kuv tus hluas nraug. Kuv kuj tsis paub thiab, tab sis ntshe nws xa daim duab ntawd rau kuv tus hluas nraug saib lawm. Kuv tus hluas nraug nws chim chim siab kawg. Muaj ib hnub ces nws thiaj li hu xov tooj tuaj rau kuv, ces nws txawm quaj quaj. Kuv tias, puas yog koj muaj hluas nraug lawm? Nws txawm hais lub niag suab quaj tsawv li no ces kuv tias, es kuv twb tsis muaj a, ua cas koj hais li ko na? Koj hais tias koj tsis muaj, ua cas ho muaj ib tug neeg sau ntawv rau kuv mas? Ces kuv thiaj li xav tau hais tias ntshe yog tus ntawd lawm, kuv thiaj li hu xov tooj mus rau nws, hais rau nws hais tias, koj hais dab tsi rau kuv tus hluas nraug lawm? Cas kuv tus hluas nraug ho quaj quaj? Ces nws txawm hais rau kuv tias, kuv twb tsis hais dab tsi ne, kuv twb tsis paub koj tus hluas nraug, nws yeej tsis lees kiag li, tab sis kuv yeej paub hais tias yog nws xwb vim hais tias twb tsis muaj leej twg. Wb txawm sib sib ceg li ntawd ces kuv thiaj rov qab hu mus rau kuv tus hluas nraug hais tias, tus ntawd es peb yog phooj ywg xwb, kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws nyiam kuv los tsis nyiam, tab sis kuv thiab nws wb yog phooj ywg xwb, kuv tsis xav hais tias kuv yuav nyiam nws. Tej zaum nws lam thab koj ua si xwb tsis muaj dab tsi os. Thaum ntawd kuv tus hluas nraug mob mob siab, nws quaj quaj kawg, kuv ntxias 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 tsis tau nws ces kuv thiaj li rov qab hu xov tooj rau tus hluas nraug ntawd. Kuv txawm muab tus hluas nraug ntawd nthe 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 ces nws hais rau kuv hais tias, Ntuj, cas koj niam yuav hlub lawv ua luaj li os, lawv twb muab koj mauj rau kuv lawm os. Kuv thiaj npau npau taws ces kuv thiaj rov qab tias, Ua cas koj yuav mus txawj dag ua luaj li? Kuv tus hluas nraug yeej tsis lam muab kuv mauj rau leej twg, nws hlub li hlub kuv, txawm hais tias koj yuav ua li cas los koj yeej txiav tsis tau wb txoj kev sib hlub. Nws thiaj li hais tias, Cas koj yuav ruam ua luaj li? Lawv twb muab koj mauj rau kuv, yog koj tsis ntseeg kuv mam li nqa nws cov lus tuaj rau koj mloog. Kuv thiaj li hais tias, Koj tsis tham nqa tuaj li os, kuv yeej tsis ntseeg li os, nws yeej tsis lam muab kuv rau koj. Tus hluas nraug ntawd thiaj li hais tias, Tos ib me pliag no kuv mam li nqa tuaj rau koj. Kuv tias, Yog tias muaj tiag no koj kuj sim nqa tuaj kiag tam sim no soj kuv thiaj li ntseeg. Yog tias koj tsis tuaj tam sim no kuv txhais tau hais tias koj lam dag kuv xwb. Kuv nthe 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 nws ces nws kuj npau taws lawm thiab ces nws thiaj li tias, Yog koj tsis ntseeg ces kuj kav liam xwb mas, txawm tias kuv yuav hais li cas los koj yeej pom koj tus hluas nraug zoo tshaj ces kav liam os, koj tsis ntseeg kuv los kav chawj, kuv tsis nqa tuaj lawm thiab. Kuv npau npau taws kuv chim chim ib siab, kuv thiaj li muab tus hluas nraug ntawd nplos kiag lawm. Kuv thiaj li tau rov qab hu xov tooj mus rau Aib Twm. Kuv hais tias, Aib Twm, kuv lam hais koj, tus hluas nraug ntawd hais rau kuv hais tias koj twb muab kuv mauj rau nws lawm no es puas yog? Aib Twm thiaj li hais tias, es kuv chim chim siab kuv thiaj li hais li ntawd rau nws. Kuv tias, Koj hais li cas rau? Kuv hais tias, yog hais tias nws ntshaw koj npaum ntawd ces kom nws hlub hlub koj no. Kuv chim chim siab kuv txawm quaj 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 ces kuv tias, Aib Twm, kuv xav hais tias ntshe koj hlub hlub kuv koj yeej tso tsis tau kuv, ua cas es nyuam qhuav li no xwb koj txawm sim muab kuv mauj rau lawv lawm. Aib Twm thiaj li hais tias, Es kuv chim chim siab kuv lam hais xwb. Aib Twm kuj hais li no rau kuv. Nws thiaj li kom nws ib tug txiv ntxawm hu tuaj rau kuv nrog kuv tham. Ces kuv kuj piav piav tej teeb meem ntawd tag rau tus txiv ntxawm ntawd. Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm hais tias, Seb yog li ntawd ces lawv tus tub tsis zoo siab, es seb kuv puas kam es kuv rov qab mus tsev es kuv mus yuav kuv tus hluas nraug ntawd, es kom wb sib yuav xwb tsis tham kawm ntawv lawm. Kuv thiaj li hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Txiv ntxawm, tsis yog hais tias kuv yuav saib kuv txoj kev kawm muaj nqis tshaj es kuv thiaj tsis kam los, tab sis kuv twb siv sij hawm los ntev ntev kawm lawm, twb kawm txog tav no, ces ntshe kuv yeej yuav kawm ntawv xwb. Es yog hais tias nws tsis zoo siab ces seb nws yuav hais li cas xwb os. Ho nyob li ntawm kuv thiab tus hluas nraug ntawd ces kuv kuj tsis paub hais tias nws xav li cas, tab sis ntawm kuv ces kuv yeej tsis kam ua nws tus hluas nkauj. Kuv yeej hais rau nws hais tias kuv muaj Aib Twm lawm no. Ces txiv ntxawm kuj nrog nrog kuv tham li ntawd, ces kuv los kuv kuj tsis kam mus thiab vim hais tias kuv muab xav xav lawm, yog tias qhov niag teeb meem ntawd xwb kuv cia li yuav muab kuv txoj kev kawm tso tseg, tsam ib pliag kuv niam nkawd ho yuav tu siab, nkawd yuav xav hais tias niag ntxhais tsis txim txiaj tsis kawm ntawv. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis kam mus. Qhov teeb meem ntawd tshwm sim li no ib zaug rau wb, ces wb kuj rov qab sib sib kho, wb kuj rov qab sib hlub lawm thiab, wb kuj rov qab sib sib hlub li qub. Thaum ntawd los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm thiab. Xyoo ntawd kuv tau xa ib ce khaub ncaws xim liab rau kuv tus Aib Twm wb. Xyoo ntawd thaum txog 30, Aib Twm nws kuj tau so hauj lwm, ces nws kuj caij tsheb deb deb puag pem nroog Xam Nuam tuaj ti nkaus Vias Cas no thiab. Nws hlub hlub kuv kawg, nws los nws kuj nco nco kuv heev li thiab. Ces xyoo ntawd ho txog 30 thiab, kuv ho xa tau ib ce khaub ncaws khub rau wb, ces nws thiaj li tuaj puag pem Xam Nuam tuaj ti nkaus rau hauv Vias no. Ntawm Vias no mus rau Xam Nuam ces yog muaj li 568 lav, deb deb kawg nkaus li, tuaj ib hnub tsaus ntuj thiaj li txog. Tab sis mas Aib Twm nws kuj tuaj txog thiab. Txawm hais tias nws twb tsis paub kev li los nws kuj saib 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 phem thib tuaj txog kuv thiab. Nws ntxim hlub kawg nkaus li, kuv tseem nco ntsoov. Xyoo ntawd wb tau hnav ib ce khaub ncaws zoo nkauj kawg nkaus li, yog cev xim liab. Niaj hnub nim no Aib Twm koj puas tseem khaws ces khaub ncaws ko cia? Wb tau mus ua kev lom zem lossis wb tau mus ua si rau tim lawv lub tshav pob Nas Xyaub nyob rau hauv nroog Vias Cas ntawm no. Ho kuv tus phooj ywg nkawd cev ces yog cev xim dub. Peb kuj tau mus ua si yam lom zem kawg nkaus. Niaj hnub nim no kuv tus phooj ywg haj tseem ntsig tau cov duab ntawd. Kuv tus phooj ywg haj tseem niaj hnub saib cov duab ntawd Aib Twm. Tab sis cov duab ntawd nyob rau kuv hauv kuv ib lub xov tooj, ces kuv lub xov tooj ntawd poob lawm, kuv thiaj li tsis muaj cov duab ntawd lawm. Dhau ntawd los Aib Twm kuj tau rov qab mus pem zos, tau rov qab mus pem tsev, rov qab mus kho tsheb lawm, ho kuv kuj rov qab kawm ntawv. Lub sij hawm thaum kuv kawm ntawv tag uas yog peb xeem ntawv tag ces kuv kuj tau pais tsev. Kuv mas maj mus tsev tshaj plaws kawg nkaus li. Kuv hais rau kuv tus phooj ywg hais tias kuv yuav sau nra coj mus cia ntawm kev tsheb ntawd es kuv xeem ntawv los txog ntua ces kuv yuav nyob ntawm kev tsheb ntawd tos tsheb mus tsev lawm xwb os. Kuv tus phooj ywg thiaj li luag luag kuv thiaj li tias, Yog cas koj yuav nco koj tus aib twm luaj na? Koj tsis ntshai tsam hnub uas koj tuaj kawm kawm ntawv li no, koj mus txog koj tus aib twm twb muaj ob tug me nyuam lawm los? Kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, Ho yog, kuv tus aib twm yeej tsis ua li ko li os, kuv tus aib twm hlub hlub kuv li os, nws yeej tsis lam mus tham hluas nkauj li ko li os, ntshe koj tus thiaj ua li ko rau koj xwb os. Kuv cas hais li no rau kuv tus phooj ywg thiab. Txhua txhua zaus thaum peb xeem ntawv tag ces kuv yeej mus tsev. Txhua txhua zaus thaum uas kuv yuav mus tsev ces kuv yeej qhia rau aib twm. Nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj ces aib twm yeej pw tsis tsaug zog, aib twm yeej tsim ruj dheev tuaj teb tag hmo saib raws moo seb puas tau txog moo uas kuv mus txog xwb. Vim hais tias mus ntawm Vias Cas no rau pem Xam Nuam ces kuj deb deb kawg, mus ib hmos kaj ntug. Tej thaum ces yog lub tsheb khiav ceev ces kuj yog li 6 moos 7 moos tej no xwb, yog lub tsheb khiav qeeb ces kuj yog li 8 9 moos mam li txog. Txhua txhua zaus thaum kuv mus txog ces aib twm yeej tuaj nyob pem ua ntej tos kuv. Kuv nqis kiag tsheb los xwb kuv twb tsis tau pom aib twm, aib twm twb pom kuv lawm. Kuv tseem mus maus tsheb, aib twm twb pom kuv, nws twb dim dhia los tom kuv luag ntxhi rau kuv, kuv los kuv luag ntxhi rau nws. Cas yuav sib nco ua luaj tiag. Zaum no es ntshe kuv los tsev los ntshe yuav tsis muaj leej twg tuaj tos kuv lawm os aib twm. Tus tuaj tos kuv los ntshe yuav tsis yog koj. Aib twm ces aib twm nim mus nqa zoj zeeg kuv tej khoom coj los rau saum nws lub tsheb, ces wb nim caij tsheb mus lawm. Kuv khawm kiag nws mas kuv nim hais rau nws hais tias, Aib twm, ua cas koj yuav yuag ua luaj li lawm, koj tsis noj mov li los? Aib twm thiaj hais rau kuv hais tias, Noj kawg tab sis khwv khwv thiab tsis muaj qab muaj zoo noj, tsis muaj nqaij noj es thiaj li yuag yuag lawm. Kuv nim hlub hlub nws, ua cas es sib pom kiag ces nws nim zoo zoo nraug, tawm tib tug me yuag pob txha tsawv, ntxim ntxim hlub kawg. Ces nws kuj thauj kuv wb mus rau nram peb tsev, mus nyob li ib hnub tej ntawd ces wb mam li rov qab los pem lawv tsev. Thaum kuv mus txog tsev ces lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm tab tom dob dob nplej thiab. Kuv kuj mus pab aib twm lawv dob nplej, dob dob lawv li tag ces aib twm kuj tuaj pab peb dob peb li thiab. Kuj tuaj wb kuj sib pab mus mus los los li no nyob rau ob tog. Aib twm los aib twm kuj hlub hlub kuv niam kuv txiv kawg nkaus li thiab. Aib twm kuj yog ib tug neeg hais lus zoo zoo ces kuv niam thiab kuv txiv los lawv kuj nyiam nyiam aib twm kawg. Ho kuv los kuv tsis paub hais tias xyov aib twm niam lawv puas nyiam kuv, tab sis raws li kuv xav xwb mas aib twm niam lawv los lawv kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li, lawv kuj nyiam nyiam kuv kawg. Kuv mus nrog lawv nyob li ib ob as thiv ntawd los kuv yeej hnov tau hais tias muaj kev kaj siab kawg, yeej zoo ib yam li yus niam thiab yus txiv xwb. Kuv kuj mus pab pab lawv ua liaj ua teb, mus nrog lawv dob nplej, mus ub mus no. Thaum dob lawv li tag ces kuj rov qab los nram tsev no. Aib twm wb txoj kev hlub ces yeej zoo zoo li no, mus mus los los li no. Lub sij hawm thaum uas txog kuv rov qab tuaj kawm ntawv lawm ces kuv kuj rov qab tuaj kawm ntawv. Aib twm kuj npaj ub npaj no rau kuv, muaj dab tsi noj los aib twm kuj npaj rau kuv, muaj zaub muaj mov muaj ntsuag muaj ub muaj no. Txawm hais tias aib twm muaj nyiaj li cas los aib twm kuj muab rau kuv thiab. Aib twm niam thiab aib twm txiv nkawd los nkawd kuj hlub hlub kuv kawg, nkawd yeej hais rau kuv hais tias, Me nyab, koj mus no ces rau rau siab mus kawm ntawv es txhob mus ua dog ua dig, rau rau siab kawm ntawv rov qab los. Es tub ces tub yeej niaj hnub nyob kho siab li no tos koj xwb os. Niam thiab txiv nkawd yeej hlub hlub kuv kawg, txawm hais tias nkawd twb tsis muaj nyiaj los nkawd yeej muab rau kuv. Txawm tias nkawd yuav muaj me me los nkawd yeej muab me, nkawd muaj ntau los nkawd yeej muab ntau. Kuv yeej nco ntsoov nkawd tus txiaj ntsig. Kuv yeej nco ntsoov hais tias niam, neb yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Hauv neb lub siab ces tej zaum neb yeej xav hais tias kuv yeej yuav tsum tau ua neb nyab xwb xwb. Niaj hnub nim no txawm aib twm wb tsis tau los nyob ua ke, kuv tsis tau los yog neb tus nyab los niam, lwm hnub rau yav tom ntej, yog hais tias kuv mus ua neej xwm luag, kuv yeej yuav hlub neb. Neb yeej yog kuv niam kuv txiv, kuv yeej hlub neb ib yam nkaus li kuv yog neb nyab os niam. Aib Twm kuj xa kuv mus rau pem chaw tsheb. Aib Twm wb kuj mus nyob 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 txog kiag thaum uas kuv nce tsheb me rov qab tuaj lawm, Aib Twm thim rov qab mus tsev yam lub ntsej muag ntshaus ntsho, rov qab mus nyob kho siab khuj khuav li qub. Kuv kuj tau rov qab tuaj kawm kawm ntawv tau ib xyoos dua thiab. Lub sij hawm kuj khiav ceev kawg nkaus li, rov qab los txog rau peb Hmoob lub tsiab peb caug lawm tiag. Xyoo no ces kuv txawm xaws dua ib ce khaub ncaws rau Aib Twm wb. Ces khaub ncaws ntawm no yog ib ce khaub ncaws xim dawb. Aib Twm, kuv tsis paub hais tias zaum no koj puas tseem khaws cia, thaum koj mus pom ces khaub ncaws no es koj puas nco txog kuv? Xyoo no ces kuv txawm xaws ces khaub ncaws xim dawb no rau Aib Twm wb. Xyoo no kuv tus phooj ywg ntawd nws nyob rau tom Xiav Khuam tod. Kuv tus phooj ywg thiaj li hais rau kuv hais tias, xyoo no es wb mus noj peb caug tom peb zos, tom peb se los lom zem neeg coob coob kawg nkaus li. Kuv thiaj li xav hais tias, yog kuv yeej hnov hnov luag tej cav kawg hais tias Xiav Khuam noj peb caug mas los lom zem kawg nkaus, kuv kuj xav mus pom thiab. Kuv thiaj li tau xaws ces khaub ncaws no rau Aib Twm wb. Kuv thiaj li hais rau Aib Twm hais tias, Aib Twm, xyoo no kuv yuav mus noj peb caug Xiav Khuam, kuv yuav xaws ces khaub ncaws no rau wb. Koj tuaj es wb mus, wb nrog kuv tus phooj ywg no, kuv tus phooj ywg ntawd lub npe hu ua Zuag. Koj tuaj es wb nrog Zuag mus noj peb caug tom los ib xyoos seb luag tej pheej cav cav hais tias noj peb caug Xiav Khuam los lom zem no, koj tuaj es wb mus. Nyob rau xyoo ntawd Aib Twm kuj rov qab tuaj thiab. Aib Twm rov qab tuaj ces kuv thiab Aib Twm thiab kuv tus phooj ywg uas Zuag ntawd peb kuj tau mus noj peb caug rau tom lawv lub zos. Peb kuj tau pais nyob ua si yam lom zem xauv npo. Xyoo ntawd ces kuv tus phooj ywg Zuag ntawd nws tus hluas nraug ho kawm tiav lawm, nws ho mus nyob pem zos lawm. Ces thaum ntawd peb kuj mus noj peb caug pem Xiav Khuam, ces nws kuj tau rov qab mus ntsib nws tus hluas nraug thiab. Peb kuj mus ua si rau ntawm qhov chaw, mus ua si rau ntawm lawv tus pej thuam. Dhau ntawd lawm ces peb kuj tau mus ua si rau tom thoob Haim Him thiab. Peb ua si yam lom zem tsis nco qab txhawj txog dab tsi li. Thaum ntawd peb kuj yees tau ib txhia duab ntau ntau kawg nkaus li thiab. Nyob rau hauv kuv lub xov tooj, khuv xim hais tias kuv lub xov tooj ntawd twb sab muab nyiag lawm, kuv thiaj li nrhiav tsis tau cov duab ntawd rov qab los. Thaum uas peb mus ua si rau pem tus pej thuam ces wb kuj mus yees tau ib txhia duab zoo zoo nkauj thiab. Thiab thaum uas peb mus noj peb caug, kuv thiab Aib Twm wb kuj tau yees tau ib txhia duab zoo zoo nkauj thiab. Aib Twm, kuv tsis paub hais tias niaj hnub nim no koj puas tseem khaws wb cov duab zoo zoo nkauj cia lawm. Kuv tseem nco tau hais tias thaum ntawd kuv yuav kom koj muab ib daim rau kuv lossis ob daim rau kuv mas koj tsis kam kiag li. Koj hais rau kuv hais tias kuv niaj hnub tuaj kawm ntawv xwb kuv twb tsis saib, es cia cov duab ko rau pem koj, es thaum twg koj nco nco kuv es koj tau muab saib. Kuv tsis paub hais tias zaum no koj puas tseem khaws cov duab ko lawm os. Yog hais tias koj tsis khaws cov duab ko, koj rov qab muab xa rau kuv los tau nawb mog. Kuv tseem xav khaws cov duab ko saib ua dab muag Aib Twm. Aib Twm wb kuj tau yees cov duab zoo zoo li ntawd. Thaum wb noj peb caug pem tag ces Aib Twm kuj mus ntawm Xiav Khuam ntawd mus rau tom tsev lawm. Ho kuv thiab kuv tus phooj ywg wb kuj tau rov qab los nram Vias no, rov qab los kawm ntawv li qub. Xyoo ntawd kuv rov qab los kawm kawm ntawv ces thaum ntawd peb kuj yuav xeem ntawv lawm thiab, tab sis peb ho tseem kawm tom qoos cwb thiab ces muaj ib hnub a cas thiaj li nqa tau ib co form los yog hais tias ib co ntawv xab mav los rau peb sau, xab mav pais rau, xab mav pais kawm rau lawv txoj kev tsheb los fais. Kuv thiaj li xav hais tias kuv los twb kawm yuav tiav lawm thiab, cia kuv lam xab mav seb ho puas laib, vim yus yeej tsis xav hais tias yus yuav laib thiab. Ces kuv thiaj li sau cov form ntawd pais xab mav no, ua cas kuv ho laib lawm thiab. Kuv kuj tsis tau qhia rau Aib Twm hais tias kuv yuav mus qhov ntawd thiab, kuv yuav mus kawm rau lawv txoj kev tsheb los fais ntawd thiab, vim tsis xav hais tias yuav tau. Thaum npe tawm hais tias xab mav phaj lawm ces yuav tau pais xam phaj. Ces thaum kuv mus xam phaj los kuv kuj xav hais tias ntshe tsis tau, vim hais tias neeg yeej coob li coob, ces xyov yus puas tau. Kuv kuj tsis qhia Aib Twm thiab. Tom qab thaum peb twb xam phaj tag es peb twb tawm, ces peb ho kawm ntawv tag lawm thiab. Thaum ntawd kuv twb ntshai hais tias tsam ib pliag xam phaj phab ces ho yuav tau mus kawm qhov ntawd ces, vim hais tias kuv kawm hauv maj ham vib thaj nyas lais heeb xaj no los kuv kuj kawm tsis tau tag thiab. Kuv kuj ntshai hais tias tsam ib chim ho sib tam es kuv yuav ua li cas thiab. Tab sis kuj xav hais tias, tab sis peb nug a cas nce a cas ho hais tias txawm hais tias tseem kawm tsis tau tag los yeej tsis ua li cas. Yog li ntawd peb thiaj li xab mam pais lawm. Tsis paub hais tias pais xam phaj es yuav tau los tsis tau thiab, kuj xav hais tias lam mus xwb. Ab, ua li cas sij hawm yuav tsis txaus kuv hais kiag li. Nyuam qhuav hais ib ob los no xwb twb tau 30 tawm nas this no lawm. Yog li ntawd cia kuv muab hais li no ua ntej tso. Tawm ntej no mus tseem yuav tshuav qhov tu siab tshaj no. Thov caw nej los mloog txuas ntxiv rau phaj peb ntawm no, thov ua tsaug ntau ntau.